La 10e élégie. Qu'un beau jour, au sortir de l'intelligence cruelle, monte mon chant de gloire et d'allégresse vers des anges en accord. Que des marteaux du cœur clair frappés, aucun ne se dérobe sur des cordes molles, hésitantes ou rompues. Que ma face submergée de flots me rende plus éclatant. Que l'imperceptible pleur fleurisse. Oh, comme vous me serez, nuit, chère alors, nuit chagrine. Que ne vous ai-je, inconsolable sœur, à genoux accueillie? Que ne me suis-je en votre chevelure défaite, plus défait encore, abandonné? Nous, les gaspilleurs des souffrances, comme nous les inspectons d'avance, dans la durée triste, cherchant si peut-être elle n'irait pas finir. Mais elles, ne sont-elles pas notre feuillage hiémal, notre sombre sempervirens, l'une des saisons de l'année secrète? Pas seulement saison, mais emplacement, site, gîte, sol, domicile. Certes, là, comme elles sont étrangères, les rues de la ville douleur, où dans le faux silence construit de surbruyance, fort, moulage brut sorti de la forme du vide, parade dans sa chape d'or le bruit, l'éclatant monument. Oh, comme un ange foulerait sans trace leur marché de réconfort, que limite l'église, qu'ils ont acheté prête à l'emploi, briquée, fermée, frustrée comme un bureau de poste le dimanche. Dehors, pourtant, frisent toujours les bordures de foire, balançoires de liberté, plongeurs et saltimbanques du zèle, et le stand de tir, aux figurines du petit bonheur enjolivé, où ça frétille de but et fait clinquailler le fer blanc, chaque fois qu'un plus adroit fait mouche. De bravos en hasard, il titube et vacille, car les baraques font à toutes sortes de curiosités leur racolage, tambourinade et braillement. Mais pour les adultes, il y a encore à voir, surtout comment, anatomiquement, l'argent s'accroît. Pas seulement pour l'amusement, l'organe sexuel de l'argent, tout, l'ensemble, le processus, tout ça instruit et rend fécond. Oh, mais sitôt au-delà de cela, derrière la dernière planche, couverte d'affiches de « Sans la mort », cette bière amère qui semble sucrée au buveur chaque fois qu'il mâche en la buvant des distractions fraîches. Tout de suite après la planche, juste derrière, tout est réel. Des enfants jouent et des amoureux se tiennent l'un l'autre, à l'écart, graves, dans l'herbe maigre, et les chiens y vont de la nature. Le jeune homme est tiré plus loin encore. Peut-être est-il amoureux d'une jeune plainte. Il arrive à sa suite dans des prés. Elle dit « Loin. Nous habitons là-bas en dehors. » Où? Et le jeune homme suit. Son allure l'émeut. L'épaule, le cou. Peut-être est-elle d'ascendance noble, mais il la laisse, fait demi-tour, se tourne, fait signe. À quoi bon? C'est une plainte. Seuls les jeunes morts, dans le premier état d'intemporelle équanimité, l'état de désaccoutumance, la suivent avec amour. Les filles, elle les attend et devient leur amie, leur montre doucement ce dont elle est vêtue, des perles de douleur et les voiles fins de la tolérance. Avec les jeunes hommes, elle marche sans rien dire. Mais là où elle demeure, dans la vallée, l'une d'elles, parmi les plus anciennes plaintes, s'occupe du jeune homme quand il veut savoir.
Nous étions, lui dit-elle, une grande lignée, nous les Plaintes, jadis. Nos pères tenaient la mine là-bas, dans la grande montagne. Chez les hommes, tu découvres parfois un morceau bien poli d'archaïque douleur, ou, venu de quelque vieux volcan, une colère pétrifiée et scorieuse. Eh bien, cela venait de là. Jadis nous étions riches. Et, légère, elle le conduit par le vaste paysage des Plaintes, lui montre les colonnes des temples, ou les ruines de ces forts d'où jadis des princes de la Plainte sagement dominaient le monde. Lui montre les grands arbres de larmes et les champs de chagrin en fleurs. Les vivants ne la connaissent que comme une douce feuillée. Lui montre les bêtes du deuil en train de paître. Et parfois un oiseau s'effraie et trace, volant au ras de l'horizon de leur regard, jusque très loin le graphe de son cri esselé. Le soir, elle le mène aux tombes des anciens du lignage de la Plainte, aux Sibylles et prophètes. Mais quand la nuit s'approche, ils vont à marche plus légère, et bientôt le ciel sans lune, et monte le monument tombal qui veille sur tout. Fraternel à celui du Nil, au sphinx sublime, face altière de la chambre recluse et taciturne. Et ils admirent, étonnés, la tête coronale qui, à jamais, silencieuse, a posé le visage des hommes sur la balance des étoiles. Son regard ne le saisit pas, tournoyant du vertige de la mort précoce. Mais elle, à regarder de derrière le bord du Pschent, effarouche la chouette, laquelle, frôlant la joue à lent et long effleurement, celle à la plus mûre rondeur, dessine doucement dans la nouvelle ouïe du mort, sur une feuille 2 fois ouverte, l'indescriptible contour. Et plus haut, les étoiles, nouvelles, les étoiles du pays de douleur. La Plainte lentement les nomme. Ici, regarde, le cavalier, le bâton, et la constellation plus remplie, il l'appelle la couronne de fruits. Puis, plus loin, vers le pôle, balance, chemin, le livre ardent, poupée, fenêtre. Mais dans le ciel du sud, pur comme à l'intérieur d'une main bénie, le M lumineux et clair, qui signifie les mers. Le mort pourtant doit partir, et c'est la plus vieille des plaintes qui le mène sans rien dire jusqu'à la gorge, où brille dans le clair de lune la source de la joie. Avec respect, elle la nomme, dit, chez les hommes, elle est fleuve porteur. Sont au pied de la montagne, et là, elle l'enlace, en pleurs. Lui, solitaire, monte et s'éloigne dans les montagnes de l'archaïque douleur. Et même ses pas ne font pas retentir le sort sans résonance. Mais s'il nous éveillait, les morts infiniment, une parabole, vois, il nous montrerait peut-être les chatons dans le noisetier vide, les suspendus, ou bien désignerait la pluie tombant sur un humus obscur au printemps. Et nous qui pensons à un bonheur en montée, nous ressentirions l'émoi qui presque nous atterre quand un être heureux tombe.